Zu Lëtzebuerg si mer Champion, traurege Champion. A kengem anere Land an Europa ass den Undeel vun deene Leit, déi un der Aarmutsgrenz liewen an trotzdeem schaffen, esou héich wéi zu Lëtzebuerg. Ganzer 13 Prozent Working Poor hu mer zu Lëtzebuerg. Dat heescht, eise Mindestloun, dee mer hunn, dee läit ënnert der Aarmutsgrenz. An dat ass eigentlech e Skandal fir sech. A mär wëllen onbedéngt dogéint virgoen. Duerfir proposéiere mär, de Mindestloun iwwert d'Aarmutsgrenz ze hiewen. Dat sinn 300 Euro, dat heescht eng Erhéijung vun 300 Euro vum Mindestloun. Dës entsprécht och enger europäescher Direktiv, enger Recommandatioun aus enger europäescher Direktiv vum Nicolas Schmit, engem sozialistesche Kommissär, un déi sech awer déi lëtzebuergesch Regierung leider net hält. Méi generell muss mer kucken, fir datt d'Gewerkschafte méi Rechter kréien, fir kënne fir besser Aarbechtskonditiounen a besser Léin ze kämpfen. Mee duerfir mussen emol virun allem d'Kollektivverträg an d'Kollektivverträgswiese wesentlech reforméiert ginn. Just d'Halschent vun de Salariéen zu Lëtzebuerg hunn e Kollektivvertrag. A mär wëllen och Mesuren, konkret Mesuren ergräifen, fir dat ze veränneren an domadder och d'Méiglechkeet vun de Gewerkschafte verbesseren, besser Léin an Aarbechtsbedingungen ze verhandelen. Méi Informatiounen heizou fannt der an eiser Broschür, déi mer dozou geschriwwen hunn. An dës Broschür ass och op eiser.